Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам а, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, Делан некъаца а долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана вай 23 февраля, хӀара дукха чӀогӀа ду вай къомана, 1944 год, 1944-гӀа шо ду иза, 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь вай къомана, эца Российский империя, цо вайна сацаелла ю иза, вай къам, ша мел долу къам преступникаш ду, дукха чӀогӀа дуй, адамаш дац, оха дуьнен чохь дуй, церан дахар ма дац аьлла, уьш хӀаллакбина дӀабаха деза аьлла, дукха чӀогӀа геноцид хӀоттийна, оха дуьнен чохь дуй, цхьанна къоман тӀехь дуй те иза аьлла, и ша мел долу къам преступникаш дина дуй, оха дуьнен чохь дуй, цхьа а дош доцуш, цхьа а бакъо йоцуш, цхьанна а агӀор хӀокху дуьнен юкъахь дуй, законца, бакъонца дуй, ала меттиг йоцуш, иштта дуй, хӀаллакдина дӀадаккха, уггар шийлачу хенахь дуй, эца товарный, даьхни лелош долу вагонаш тӀетоьхна дуй, хьаэцна хӀума йоцуш, бераш, зударий, баккхийнаш дуй, яа йоцуш, мала йоцуш, тӀейохьа йоцуш, когайохьа йоцуш, шаьш ма-барра эца герзашца дукха чӀогӀа къиза геноцид йина дуй, эца вагонаш тӀе а тоьхна, уьш Сибрехь, Казахстан, цу агӀор арадаьхна де ду иза дуй. Цара эца арабохуш, эца муьрехь, эца сарайш чу дуй, конюшнеш, сарайш, шайн ка даьлла-даьллачохь дуй, чу, циге дуй, бӀеннашкахь, эзаршкахь дуй, баккхийнаш, зударий, бераш чу а духкуш дуй, уьш дага а деш, дийна долуш яц, эгерш а деш, дукха чӀогӀа дуй, Ӏазап, къизалла оха дуьнен чохь инзаре дуй, хӀоттийна вай къоман тӀехь дуй, зама ю иза дуй. Эца Хайбахехь дуй, 1000 сов бераш, зударий, бераш дуй, уьш эца конюшне, сарай чу а баьхкина, дийна болушехь багийна, эгерш а деча, иштта оха дуьнен чохь дуй, къизалла вай къоман тӀехь латтийна, эца пропасть чу кхуьйсуш дуй, новкъаца бойуш дуй, эгерш а деча, цхьанна а агӀор дуй, бакъо хӀума а доцуш, Ӏазап вай къоман тӀе, эца керста вай мостагӀа, Россия империно дуй, вайна тӀехь Ӏазап хӀоттийна зама ю иза дуй. И вай къам эца вагонаш тӀе а тоьхна, цига чу а боьхкина дуй. Дукха чӀогӀа шийлонца, мацаллца, цамгарца цхьана баттахь сов герга дуй. Эца тайгаш юкъ а йохура, делла вай къам дӀадалийта дуй. И сеца а еш, сутками эца вагонаш чуьра и баккхийнаш, зударий, бераш арадохий дуй. Эца тайгаш юккъе дукха чӀогӀа шийла моханца дуй, гӀорийна, эца ло юккъе ваха а кхуьссий, сутками латта а деш дуй. Цигахь дукха адам дӀадолабара вай дуй, баккхийчара дуьйцуш ду. И зударий, бераш дуй, дала ца далийта, гӀора ца дайта, и вай баккхийнаш, и вай вежарий дуй, го бой царна, бӀеннашкахь, эзаршкахь, и мох чекх ца балийта гӀерташ, и чийлонца уьш гӀорийна дуй, уьш бала ца балийта гӀерташ, шаьш гӀора а бой, ла а лай дуй, уьш цигахь дӀа а болуш, уьш эца ло юккъе дӀа а оьцуш дуй, кхидӀа юха эца вагонаш тӀе а боьдуш, дӀа а боьлхуш, иштта ах сов къам эца некъаца дийна дӀадаьккхина вай мостагӀаша дуй. Дала мукъалахь, дицдийр дац нохчийн къомо, къонахаша, иза цара вайна тӀехь латтийна, и массовый убийстваш, и геноцид, и тираниеш дуй, и военный преступленеш дуй. Оха дуьнен чу дахар мел ду, сийлахь волчу АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъалахь, вай бекхам дӀакхайкхор бу. Оха дуьнен юкъера законашца, бакъонашца, эца Россия импери, эца бӀеннашкахь, шерашкахь вайна тӀехь цара латтийна йолу геноцид, вай эцуьнга жоп доьхур ду, церан и дала а дезар ду, иншаллахӀ, Делан пурбанца. Эца вагонаш дуй цара, тӀетоьхна долу вай нохчийн къам, и чийлонца, мацалца яа йоцуш, мала йоцуш дуй, и бераш дуй, гатделла, хьаьжкӀа буьртигаш, суткана дуй, эца берийн баг буьллий дуй, уьш дала ца далийта гӀерташ дуй, эццул чӀогӀа къиза-зама тӀекхетташ дуй, и бераш хьалхадан гӀерташ дуй, дукха чӀогӀа гатбелла вай дайшна, наношна, вай вежарий, йижарий дуй, зама ю иза дуй. ТӀаккха и бераш дуй, доьлхуш дуй, баккхийчара дийцира иза дуй, и бераш дуй, доьлхуш, и хьаьжкӀа буьртиг хуьлучу мукъале лийр дацара бохуш дуй, эцу хьоле а бевлла, иштта дуй, эцу баттахь сов, эцу мацалла шийла ла а леш дуй. Ах сов къам дийна цара, Ӏаба ца Ӏепаш дуй. Дог церан Ӏаьб ца долуш вай къоман тӀехь и къизалла шаьш муха дуй чекхъяьккхина, муха дуй дац, вайн тӀехь иза совдоккхур дара ца хууш, эццул чӀогӀа къизалла хӀоттийна цара дуй. И муха дицдийр ду? Вай ах сов къам ма ду, эца некъаца, эца лай юккъе даьӀахкаш дуй, цамгарца дуй, мацалла шийлонца, вай хӀинца ма дийццара, эца хьаьжкӀийн буьртиг, эца бераш дуй, иза кхачам а боцуш дуй, эца буьртиг царна уьш дӀакхачо гӀерташ, эца шийлонах го бой дуй, уьш гӀора ца байта гӀерташ дуй. И дицдина тахана, хӀокху дуьнен чохь дуй ша нохчи ву боху кӀант, муха хир ву, муха хир ду цуьнан дог-ойла. Дала мукъ лахь, иза вай дицдийр а ма дац. АллахӀ Дала тахана герга ма кхачийна и Россин импери вовшах яьлла. Цу тӀехь вай хьоьгуш къа а ма ду, Дала мукъ лахь, дуьнен чу са доькъуш мел ду, и бекхам царна дӀа а кхачийна, иза военный Гаагский трибунал чохь дуй, и царна йогӀуш йолу кхел дӀа а кхачош, хӀокху дуьнен юкъера законашца царна йогӀуш йолу кхел дӀа а кхачош, и де тӀе а кхочур ма ду, и герга а ма ду, АллахӀ Дела вайн орцах а ма ваьлла, АллахӀ Дела вайн цу тӀехь аьтто бийр ма бу, Дала мукъ лахь. Тахана вай дицдан мегар дац шайх Мансур дуй. Дукха чӀогӀа ойла а декъа долуш дуй, имам Кавказа дуй, доьналлица, къонахаллица, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, элча бакъ веш, бусалба дин айбина, нохчийн маршо, Кавказан маршо айбина декъала хилла. Иштта цуьнан уллехь беш дуй, зама ю иза дуй. И цхьана заманца хӀара 400 шо ду вайн тӀехь и къизалла эца Россин империно латтош йолу, хӀора эхь баьшерш мел долу а дуй. И вай къам хьалхадаккха шайн синош дӀа а луш дуй, церан подданство, эца гӀазкхи дуй, принять дина, лайш ду ца ала гӀерташ дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, и Делан мостагӀашна хьалха вахтаьӀина дакъа ца болуш, дуьненан эгӀар, дуьненан вайн дуй, маьрша некъ битина, декъала хуьлуш. ДӀабевлла шайх Мансур цуьнан уллехь. Иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла иза дуй. Кхин шайн дан хӀума ца хилча, дукха чӀогӀа хьекъалца, Ӏилманца, дукха веза волу ойла а волуш дуй. Дала вайн уггар хаза къиза зама вайн тӀекхеччу хенахь иза вала а вер дуй. Вайн, вай къам дуй, нийса некъ даьккхина, зуькарца, бусалба динца, Делан некъаца барт болуш, муьлш дӀахӀиттина, эвлаяаш кхиъна дуй. Эца заманца дуй. Иза дукха чӀогӀа дуй, иза дӀа а вигина, лаца а лаьцна, шелонца, мацаллица, пыткаш, хӀокху дуьнен тӀе мел долу шайн къизалла латтош дуй. Иштта иза Россин подданство, шаьш бохучун, эца керст, шайн Ӏалашо тӀеяккхийта дуй, иза требовать деш, иза тӀе а ца лоцуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, шен маршо, шен къоман сий-ларам беш, декъала хила шалийча бу уьш дуй, сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала бойла. Вай эвлаяаш дуй, вай устазо кхиийна болу Дала декъала бойла уьш дуй. 1911, 12, 13 годашкахь дуй. Уьш арабеха, ша беш дуй, почти дӀа а бигина Сибрехь дуй. Цигахь эца шелонца, мацаллица, царна и условиш хӀоттийна дуй. И шайн гӀазкхийн импери къобалйийта, и керстар къобал, и бусалбалла вай махкахь дӀадаккха гӀерташ, гӀелдайта гӀерташ, и шайн подданство принять дича, и ша мел долу хӀума царна обещать деш, эца тӀе ца болуш дуй. Эца кхаа-диъ шар чохь, эца 1901 по 14, 1904 шарахь, ша верг декъала хилла, ша хьийча хилла, мацалла, шелон, Ӏазап ду. Иза бакъдерг ма ду иза дуй, иза лечкъаш тендеш ду, иза тахана вай къоман истори дуй, дӀаяхка гӀерташ вай къоман тӀехь, эца боьхачу Делан мостагӀаша дуй, латтийна долу къизалла, Ӏазап, кхидӀа а шайн ницкъ ду аьлла латтон долуш дуй, вайн тӀехь дуй, иза къайлаха гӀерташ тахана сайн бохка а белла, моттарнаш лелош, Делах кийрара дӀа а даьлла, Делха эхь-бехк дӀа а делла, иза гӀазкхи боьхачу Путин, цуьнан пехотинцаш ю бохуш дуй. Иза Делан мостагӀчун гора а бахана дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, муха дуй, садоь, муха дуй тахана и 400 шар чохь иза вайна тӀехь латтийна долу дуй. Муха тахана шайн хӀусамаш чу а бахана, ваха хууш, церан медалш, церан жаӀарш, церан и двухглавый орёл массанхьа дӀа а тоьхна, церан байракхаш дӀа а тоьхна, церан гимнаш лекха а лоькхуьйтуш, и церан иза боьхачу хьакъ Путине дуй, портреташ дӀа а етташ дуй. Вай Дела оьгӀазло, е дера шуна дуй, аша тахана хьийзош долу къам, аша тахана эцу гӀазкхаша вайна тӀехь динарг, ца динарг дуй, хӀоттийна концлагерь йина дуй, заложниках и къам хӀоттийна, и истори вай дуй, списать йича, и истори дӀайоккхуьйтуш дуй, и гӀазкхи цӀена бан гӀерташ, и гӀазкхи хаза бан гӀерташ, и гӀазкхи цара дуй, дацара дуй, луъург дан гӀерташ, аша дойуш долу сий, аша тахана юьхьӀаьржа хӀотто гӀерташ долу хӀума, иза АллахӀ Дела, Дала мукъалахь, шуна бекхам хир бу, цу тӀехь иза цхьа а шеко яц дуй. Цундела аша и хӀиттош йолу и 10 тонна жаӀарш дуй, АллахӀ Дала текхуьйтийла шуьга дуй. АллахӀ Дала и шуна кочара ма йолийла дуй. Аша и тахана иза гӀазкхи, и вай къам цистина, и вай къам дуй, дац дуй, массовый убийствош, пытканаш дуй. ХӀокху дуьнен чохь хӀокху шина тӀам юкъахь 350 тысячи къам дийна цара, бераш, зударий дуй, баккхийнаш дуй. Цара массовый некъаца дуй, хӀусамашкахь, ярташкахь дуй, гинарш дуй, суна сайн бӀаьргаш дуй, дукхахболчарна бӀаьргашна хьалха лаьттина ду вайна и хӀуманаш, и сурташ дуй, цара цистина, вахьадиллина, дайина и бераш, зударий, баккхийнаш. Ах миллион къам дуй вай тахана инвалидаш дина, межашех куьйгаш, когаш, кӀел дисина дуй, дӀадуьйлуш дуй тахана, вахьадиллина цара дуй. Кхин хӀун преступление, кхин хӀун ган деза хӀокху дуьнен чохь иза мостагӀчо, кхин хӀун гайта деза? Уьш вежарий бу бохуш, царна мила а лилхина, мила эхо гӀерта дуй, хьенан сий дайа гӀерта дуй, хӀун дита гӀерта бух? ХӀокху дуьнен чу аша юьтучуьра гӀишлой, кхин еггий де уьш. И латта дега ма дина, дӀайолуш хӀумаш ю. Эцу тӀе хӀума ма туьйхина гӀазкхаша, юха шайн кеманаш хьалха дӀайолуш хӀумаш ю. Я кхидолу хӀума Дала цхьана агӀор дацара, хӀокху дуьнен гойтуш ма ду уьш дуй. И Ӏесалла аша тахана хӀиттош йолу, и Делах кхерар дӀа а делла аша лелош долу хӀума, тахана эцу дуьненан хӀуманах тасаделла, и дуьненан хӀума Къуръан чохь билгалдаьккхина ма дуй, цо хьалхадоккхуш хӀума ма дац дуй. Тахана вай баккъал Делан некъаца хадонца дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, хӀокху дуьнен чу беш болу некъ дуй. Эцу мостагӀчун хьалха ваха ца деш дуй. Эцу мостагӀчун хьалха къурд ца уллуш дуй. Эцу мостагӀчун гора ца доьлхуш дуй. Вай чекхбоккхуш болу некъ бу. Дала мукъалахь вай чекхбоккхур бу, Дала мукъалахь царна тӀе а тевжина. Тахана и вай къам дуй, Ӏаба ца Ӏебаш, царел чӀогӀа дуй, вай къоман тӀехьара Ӏазап хӀоттийна болу, и хьалхабевлла цхьацца болу нахана, и бекхам дукха чӀогӀа вай АллахӀ Делан пурбанца кхача а бийр бу. Эцу боьха копар керст дуй, хилла эцу керстан уллехь дуй. Церцани эцу Гаагский военный трибунал дуй. ДӀахӀуттучуьнга дӀахӀуттуш, ца ларош верг, къомо шен доьхуш долу дуй. Бекхам иза хир а бу, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Делан оьгӀазлонца уьш декъазбар дӀа а бевр бу Дала мукъалахь дуй. Цундела вай къоме баса, шега дӀа ма ду, са ма гатде, вай Дала мукъалахь, де а буьйса а дуй. ХӀокху дуьнен чу са доьӀуш мел ду, эцу мостагӀчун дуьхьал веш массо а агӀо ерзина къамелаш дохкуш ду, эцу мостагӀчун, эцу Россин дукха нийсна яц шуна дуй. ХӀинца АллахӀ Дела орцах а ваьлла, хӀаллакьхилла, хӀара дуьне а дуьхьал даьлла, иза дӀаер ю шуна кест. И дӀаяларца вай къам маьрша дер ду, Кавказ, хӀара дуьне а маьрша хир ду, Дала мукъалахь, вайх барт болуш, нохчий долуш, хӀокху дуьненна дика масал, Дала мукъалахь, нохчийн къам дӀа а хӀуттур ду. Иштта вай нохчийн къам санна, гӀалгӀайн къам арадаьккхина цара дуй. Иштта вай Северный Кавказера важа долу къаьмнаш арадаьккхина цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цига дӀа мел бевлла вай хӀокху некъаца дуй, декъала мел хилла болу нохчий, гӀалгӀай, Северный Кавказера дуй. Иштта вай вежарий, важа долу къаьмнаш Дала декъала болуш, Дала ялсаманех баккхийбеш, ялсаман бахар буй. Царах тӀе хӀума долу вай. Дала мукъалахь, вай доӀанца, сагӀанца дуй, зикарца дуй, Деле кхайкхамца дуй, Дала мукъалахь дуй, вай диц ца деш, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, АллахӀ Делан къинхетамца, Дала мукъалахь, хӀокху дуьненна веш бакъо дуй, Иза дӀа а хӀоттош, хӀокху дуьненахь дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Дала барт болуш, вай хӀокхара бохийна болу барт, иза чӀагӀбина вай къоман гергарлонаш санна, хӀокху дуьненан дика масал долуш, дуьненан эгӀар чекхдовла Дала аьтто бойла. Кхин йоккха заман чохь хӀара къизаллаш, хӀара кхечу къоме дуй тхуна, иза Россия, кхин вай Ӏазап тӀекхаьчча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ца кхочуьйтуш, кхин дӀайоккхучу заманахь хӀокху дуьненан дика масалца бусалба долуш, Делан некъаца а долуш, нохчий долуш, дуьненан эгӀар АллахӀ Дала шен къинхетам Дала дӀайолдора вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. И ша мел болу хастам сийлахь волчу АллахӀ Далла цхьаьна бу. الحمد لله رب العالمين. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъалдойла вайн нохчийн къам. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.